Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiyithenjiwe emolweni. Sisesemthandazweni namhlanje sinelizwi lenkuthazo emthandazweni. Sizawufunda indumiso yethoba, ivesi yokuqala neyesibini. Ndiyakubulela, sikhuthazwa nguDavide namhlanje, umkani uDavide. Ndiyakukubulela kuYehova ngenhliziyo yami yonke. Ndiyakulibalisa yonke imisebenzi yakho ebalulekileyo. Verse 2, ndiyakuvuya ndidlamke ngawe, ndiyakulibethela uhadi igama lakho, wena usenyangweni. Namhlanje ilizwi lethu likwinkuthazo eyokuba makhe sibe neenhliziyo zombulelo, inhliziyo ezigcwele umbulelo kuYehova. Uthi uDavide uyambulela ngenhliziyo yakhe yonke. Akhe simbuleleni uYehova ngezinto asenzela zona, ezinhle asenzela zona. Zinhle ubume lo, i-gift of life njena inhle loo nto. Bangapha abantu abebegula kulo nyaka babhubhileyo. Wena usasele kodwa nawe uyagula. Ugula zizo zona ezi zinto ezibenze uba basishiye. Mbulele uYehova ngenhliziyo yakho yonke ngezinto akwenzela zona, ngefemeli abanye abantu abanawo namafemelizi. Mbulele uYehova ukuthi usakugcinile, unefemeli, unabantwana bakho. Abanye abanazo ezo femelizi. Mbulele uYehova. uYehova makhe simbuleleni ngeenceba zakhe ezimingwa naphakade. Unenceba kuthi Yehova. Asimbuleleni uYehova ngothando lwakhe. Thando lwakhe olu osenze ukuthi asithumelele uYesu Kristu. Luthando lwakhe, unyanakhe kuphela kwakwamzele bazosifela emhlabeni. Asimbuleleni uYehova. Asimbuleleni uYehova ngokhuselo, nge-protection. Si-protected ngenxa yabani? Asiprotectwanga zizo zonke i-securities. Ithemba lethu masingalibeki ukuthi i-security khona. Yonke lama-alarm system sikhuselwe nguYehova kuzo zonke iingxaki, kuzo zonke esizibonayo nesingaziboniyo iingxaki. Ngoba ngelinye ixesha uyayibona ingxaki into yokuthi heyi kuzawubakho inkinga, kodwa wena ngoba uthembe uYehova uthi nje ithemba lam nguwe Yesu nyana kaDavide, nale izawudlula. Xa sinombulelo siqinisa uthando lwethu kuYehova. Asibisajonga iingxaki esijongene nazo, sijonga yena, izinto asenzela zona. Siyalibala ngokuba sifuna lena nalena nalena asikakafezekiswa. Sifubona ukuthi ngoku masingambuleli. Asimbulele uYehova. Yiyona le nto yenza ukuthi ngenye ixesha sijike sibhekeke koma yiphutha apho uYesu asikhulule khona. Kungenxa yoba siswele umbulelo nje. Siyawuswela thina umbulelo, singayibonisi isizathu sombulelo uYehova. Ake simbuleleni uYehova. Uthi Ndumiso 27 verse 5. Ithi ngokuba undigusha emnqubeni, uyasigusha uYehova emnqubeni wakhe. Ngemini yobubi uyasigusha uYehova. Usisithilisa esitheni le ntente yakhe, usimisa eweni uYehova. Yithande nange-English athi nje uYehova, he hides us in his pavilion. He is our hiding place, uYesu Kristu. Asimbulele, umuntu onjalo ufuneka simbulele. We are in his secret tabernacle. Ulapha sifihla khona, sifihliwe ngeemini zengxaki. Ngeemini zengxaki uyasifihla. NoNdumiso 46 verse 1 yatsho. Uyasixelela ukuthi njena he God is our refuge and he is our strength.
He's a present help in trouble. uyehova usisiphephelo sethu, sibalekela kuye, asifihle ngexesha lengxaki, sifihlwe nguye. Akungamandla wethu, ayingakuhlakanipha kwethu, njengoba kubetha uNovember sisekhona nje. We are in his pavilion, oh hallelujah, in his hiding place. Usifihlile, sifihliwe, asimbulele ngokusifihliyo emithandazweni yethu. Uvele nje ungene uthi njena Yesu umbulele ukunifihla kwakho, mbulele unifihla kwakho nefemeli yam nabantwana bam, siphansi kwamaphi kwakho Yehova. Akasoze asikhuphe asilahle, usigcine kwade kwalapha. Masimbuleleni mani Yehova, sijonge yena, sijonge uthando lwakhe nenceba zakhe ezimelona phakathi. Akajiki ke loo nto emthandazweni wethu, emithandazweni yethu, ezikonene zethu esithandaza kuzo. Ake singene ngelizwi lombulelo, sivele simbulele. Uthi wethembekile Yehova, wethembekile uthando lwakho, waza wathembeka Yehova, waza walunga Yehova. Ngoba ngantoni? Unathi unezithembiso, athi soza silahle soza sishiye, kodwa besekupheleni komhlaba. Enathi ngena ngumthandazo, umthandazo wakho mani mayibe kukubulela, ukugcine ngamabomi. Uyayazi ndawugcinele yona, uyayazi ndawugcinele yona. Ngabe sathi hey, andazi ukuthi ndizawufanini, uphethwe zizistress nawe, andazi ndisahlelele. Uyayazi into akugcinele yona. Khona imfundiso kufuneka uzishiyile ebantwini nasebantwaneni bakho. Zikhona ii-scriptures ekufuneka zinguwe, kufuneka usixelele zona. Usalindile nawe uba uzawuza nini na azokhuthaza abantwana bakho. Ekugcinele nje ugcinele ukuthi uzokhuthaza abantwana bakhe abalahlekileyo, abangamazi noba uyaphila, abasezingxakini. Usalindele wena ukuthi ubathandazele ilizwe lakho. Ngathi ukugcinele ntoni yawo? Ngaphinde uvuseshe ukuthi andisayazi ukuthi ungigcinele. God bless you. Jesus loves you. Asihlale sinombulelo mani, masihlale sinombulelo kuzo zonke izinto, masihlale